Meine Damen und Herren, heute steht in GeoGuessr wahrscheinlich eine der schwersten Challenges für mich an, die ich jemals hatte. Und zwar machen wir ein Battle gegen den Geo Wizard. Er hat ein Video gemacht, "Attempting to beat my fans at GeoGuessr". Ich habe nicht so das Gefühl, dass ich ihn schlagen werde. Ich bin okay gut. Er ist sehr, sehr gut. Dann gehen wir rein. I thought it'd be a good video idea to play GeoGuessr while I'm ridiculously ill. Kurz zur Erklärung. Er startet bei sich zu Hause jetzt ein GeoGuessr-Game und macht dann einen Link, über den ich auch spielen kann. Und dann spiele ich zuerst meine Runde und dann schauen wir, was er in seiner Runde gemacht hat, und schauen, ob er näher dran ist als ich. Let's go. No moving, no time limit, because I think a time limit I think I'll almost definitely run out of time. But can you beat me while I'm in this state? Lots of you will, I have absolutely no doubt. But a lot of you won't, which is quite funny. Right, here So we ein go. Arschloch eigentlich. Let's go. Ich hoffe, wir schlagen den Dude. Let's go. Wir gehen rein, Chat. Wir gehen rein. Oh mein Gott, okay. Sorry. Sieht schwierig aus. Weil wir können nicht bewegen. No Move ist das Ganze. Wir können nicht bewegen. Und hier, man kann halt auch nichts lesen. Oh mein Gott, ich werde mich so blamieren. Ich werde mich so blamieren in dieser Runde. Auf jeden Fall. Es ist wahrscheinlich, ich sage jetzt einfach mal, es ist auf der Südhemisphäre. Aber dort hinten sehe ich so einen Truck. So ein Truck. Ich bekomme so ein bisschen Brasilien-Vibes, wenn ich das so sehe. Aber ich bin mir natürlich nicht sicher. Aber weil, wenn ich hier so Holz sehe, dort hinten so diese Trucks, irgendwie bekomme ich so ein bisschen Brasilien-Vibes. Daher würde ich sagen, gehe ich einfach mal rein bei Brasilien, weil ich habe keine anderen Anhaltspunkte als vielleicht die Bäume oder sowas. Die Sonne vielleicht noch. Warte mal, die Sonne, ist die Sonne hier? Ist das hier die Sonne oder ist hier die Sonne? Das weiß ich eben nicht. Aber wenn hier die Sonne ist, dann bin ich sehr, sehr schlecht, weil dann wäre die Sonne im Süden und wir sind auf der Nordhalbkugel. Aber ich vertraue jetzt einfach mal meinem Bauchgefühl. Es könnte auch komplett falsch sein. Wir gehen jetzt einfach mal nach Brasilien, aber wir gehen so ein bisschen hier in den Norden, ins Amazonasgebiet, hier um Belém rum. Ich denke mal, das ist so im Urwald mäßig. Und dann gehe ich einfach mal hier hin und probieren wir mal. Ah, mein Gott. Es war Kolumbien. Scheiße, es war Kolumbien. 3100 Kilometer daneben. Dann schauen wir mal. Around I wanted to begin with. So I can't move down the road, guys. By the way, well, it's too late now, isn't it? I should have said follow the instructions in the description, but never mind. Ah. First thought was Brazil, but I don't know what these yellow and black things are. We've got a speed limit First thought was Brazil. Erster Gedanke war Brasilien, aber auch on the left, bei but ihm. Then we've got Oha. A sign on the right, so I can only presume that this speed limit is on both sides of the road and that we are driving on the right. Right? I don't know what gen camera this is. I don't know any of them. Okay, not too confident on this. Where's the sun? Can you imagine if I just got like 3,000 points total? This is quite trippy, actually. This is quite Komm. Odd. Also er hat noch Where is überhaupt the sun? Nichts auch nicht. Er hat gar nichts. Er hat an I Brasilien don't gedacht. know. I have no. Is it over there? Okay. The question is, isn't it? Where are these? Where do they belong? I'm going to go Ecuador. Nein, er ist näher als Yeah. ich. Er ist näher als ich. Scheiße! Ecuador. Let's go. Er ist näher als ich. There. Come on. Oh mein Colombia, Gott, right, Digga, yeah, das I did- gibt's doch nicht. Er ist näher als ich. Consider Colombia. But that's not too bad. I even went on the Colombian side of Ecuador. 3037 points. Let's carry on. Zum Kotzen. Er hat 3000 Punkte in der ersten Runde gemacht. Ich habe 928 Punkte gemacht. Dann gehen wir rein in den. Oh, das ist schon besser, das ist schon besser. Das gibt mir. Oh, das könnten wir wirklich rausfinden, Chat. Das können wir rausfinden. Ich denke, Italien oder Spanien jetzt gerade. Split. Split, das ist in Kroatien. Okay, das können wir rausfinden. Split ist 80 Kilometer in diese Richtung. In diese Richtung und das ist so in den Osten. Split, also Kroatien. Split ist hier. In den Osten, das heißt, wir sind hier irgendwo. Wir sind hier irgendwo. Jetzt können wir wirklich herausfinden, genau wo wir sind, Chat. Wir können wirklich. Also, Drvenik, Drvenik. Ich glaube, das ist genau die Stadt, die hier unten ist. Drvenik. Denke ich jetzt mal. Und dann gehen wir, dann suchen wir diese Stadt. Drvenik. Split ist hier. Und jetzt hier irgendwo an der Coastline, wenn wir hier irgendwo dieses Drvenik finden, dann wäre das Baba-mäßig. Hier! Drvenik! Ich hab's! Oh mein Gott! Drvenik! Das ist doch richtig! Drvenik! Hier! Ich hab's! Oh mein Gott, das ist es! Warte mal, hier. Also, dann geht hier so eine richtig schöne Schlaufe rum. Hier geht so eine Schlaufe rum. Okay, ihr habt es nicht gesehen. Also, ich habe jetzt hier Dings rausgesucht. Sorry, sorry, sorry. Ich habe jetzt hier Kroatien rausgesucht und Split und dann hier die Küstenlinie entlang gegangen und hier Drvenik gefunden, weil hier steht Drvenik und hier passt alles genau mit der Straße und so. Ich würde sagen, wir sind genau hier. Yes, let's go! 53 Meter daneben und 5000 Punkte. Die maximale Punktzahl. Ich bin's, Tim! Er schafft's 100% auch, weil das war eine easy Runde. Before I throw up. Next one, this got to be Europe. Split, 25 kilometers. Okay. Oh wow. Do you know what? This is the kind of round that ordinarily I would have a. Are we recording? I mean, if I'm asking that question any other day, I'm asking it today, aren't I? I'll probably ask it again in a bit. Oh God. What was I saying? Yeah, this is gettable with a perfect score. This is, but I very much doubt I'll be doing that. Doch. But let's go in. Drevenik. Oh, Digga, Jesus. Komm! Split. Why have I done this? I can't believe I've done this. Drevenik. So, Falsche Richtung, Bro. Falsche Richtung, Bro. So we're obviously looking out over. That sort of thing. It's like a bay. Ey, ist so Which is- blöd. So blöd kann doch keiner sein. Ich habe schneller This sort of rausgefunden. Thing. I think we could be up here somewhere. But Komm, where's mach that falsch. Drevenik Mach place? falsch. Is that what it says? Mach Drevenik, falsch. Yeah. We could be here. Nein, er geht falsche Richtung. Drevenik. It's inland, I've just realised. Is it inland? Nein, Oh, er ist sehr, man. Sehr schlecht gerade. We've got to be. Oh, but Split is this way. Oh nein, er hat's. Car ferry. Car ferry. Split is that way, to the west. Oh. Oh, we could be down here. Yeah, because Nein! We're looking at that island. Nein! I'm getting there. By the way, Nein! This setup, this echoey crap setup, is only temporary. I should have mentioned that before. I'm doing a lot of work to the house. This room is going to be a great office Okay, in cool time. story. But I'm going to be moving around different areas of the house while it's done up. Ja, okay. Come on, where's Durvenik? Bitte, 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 geh nicht Apparently weiter. there's a car ferry. Nein, We can't be. Can we be there? Nein. Oh ja, Oh, geh nein. noch nicht weiter runter, geh nicht weiter runter. I Ja, want to get it spot on, but man hat schon gesehen. Man hat schon I'm gesehen. not seeing all Scheiße, the right scheiße, things. Scheiße. What's that? What's that car ferry to? Car ferry to. Now that I just can't read. Er findet's nicht, er findet's nicht, Chat. Er ERA. Findet's nicht raus. ERA. I can't see that, man. Oh, Dervenik. Nein, Yes. er hat's gefunden. Yes. Nein, Digga. Okay. Scheiße. So, imagine if I get this spot on. Right, let's have a look at this. It bends round. Scheiße. There's a road down there. Don't think. Could we be there? Ja. Yeah, I da. Think we could be there. I'm going for it. Ja, Come okay, scheiß on! Drauf! Wow. Being ill doesn't Scheiß drauf. Okay, nächste Runde von mir. Er hat auch 5000 Punkte gemacht. Dann gehen wir wieder rein. Weiter geht's. Oh mein Gott. Rotoplas. Erster Gedanke ist so ein bisschen Jampa. Jumper. Jumper. Erster Gedanke ist so Thailand gewesen. Oder vielleicht jetzt Indonesien, denke ich jetzt. Aber ich denke auf jeden Fall, wo ist die Sonne? Wo ist die Sonne? Ist genau über mir. Das bringt mir also nix. Ja, was soll ich sagen? Keine Ahnung. Ich würde sagen Indonesien, weil hier normale Schrift ist und nicht irgendwelche asiatischen Schriftzeichen sind. Keine Ahnung. Ich kann mich ja nicht bewegen, also kann ich mich an nichts anderem so richtig aufhängen. Und ich weiß auch nicht, in welchem Land diese Elektrizitätsdinger sind. Und das hier weiß ich auch nicht. Ich glaube, das sind alles Anhaltspunkte. Wenn man so ein Pro ist, dann weiß man das. Aber ich weiß es auf jeden Fall nicht. Ich gehe jetzt einfach mal rein in Indonesien. Ich habe Indonesien gesagt, also gehe ich bei Indonesien rein. Und ich sag einfach mal, was verstand hier Jampa? Vielleicht finde ich gerade was, was Jampa heißt. Ist das alles Indonesien? Naja. Okay, dann gebe ich hier. Hier. Null verfickte Punkte. Es war in Mexiko. Sag mir nicht, dass er das rausfindet. Sag mir nicht, dass er das rausfindet, der Wichser. We go. Komm, gönn. Ja. Hoffentlich Oh, weiß er es shit. Auch nicht. Hoffentlich Okay. weiß er es auch nicht. Oh. Bitte sag auch I'm not even Asien. going to edit this. I'm just going to upload it as is. Bitte sag Asien. Oh, I can't do this. My brain will not do this. Sun is directly, I guess, to the south, if anything, but that's very marginal. I might go Philippines or Ja, maybe Thailand. Ja. I'll go Thailand. Let's go there. Come on. Oh, Ja! dear. Oh no. Jawohl, baby! That was You earned another point. Habe ich auch einen Punkt gemacht? You earned another point. Nice, baby! Wir haben gleich viele Punkte gemacht, baby! Yes! Er hat auch an Asien gedacht. Also so blöd war ich nicht. Nächste Runde. Okay. Oh. Das kann man rausfinden. Nein, aber es ist Kanada oder sowas. River. Salmon River. Gilson's Service. Propane Restaurant. Ja, Digga. Schwierig, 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 schwierig. Littering. Ich denke, es müsste Kanada sein. Ich denke einfach mal, es ist Kanada, weil hier sind so diese Farben von Kanada. Also so rot, schwarz, weiß. Keine Ahnung. Und hier ist so ein Fluss. Also ich denke mal Kanada, aber ich habe keine Ahnung. Aber ich denke, das ist eher im Westen von Kanada. Warum? Weiß ich nicht. Ich sag's einfach so. Ich denke eher so in diese Richtung. Calgary, Vancouver. Ich denke eher in diese Richtung. Banff National Park. Oder hier. In diese Richtung. Vernon. Ich sag hier. Ich sag hier. Und hier irgendwo so ein See. So ein See. Pff, sind hier überall Seen. Ich sag hier. Ich sag, wir sind hier. Oh mein Gott! 200 Kilometer daneben. Für Kanada ist das sehr, sehr gut. Für Kanada ist das sehr, sehr gut, weil das ist ein riesiges Land. Da bin ich wirklich sehr, sehr gespannt, ob er das Gleiche auch rausfindet. Komm, GeoGuessr Dude, bitte, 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 bitte. Okay. This seems like Canada. Ja, Salmon habitat. Please protect something. Ja. Gilson's. Er wusste direkt, dass es Kanada ist auch, genau wie ich. Man, I'm dizzy. Ja, man kann auch nichts sehen, ne? Okay, I think it's Canada. Let's just make a decision. Bitte nicht so nah wie ich. Oh, what's that? Oh. Okay, I'm gonna go. This could be awfully wrong. This Oh, could yes. be. Ja, geh im Osten, geh This im could Osten be von Vancouver Kanada. Island, but I'm gonna go over here somewhere. Vancouver Island, das wäre richtig gewesen. Here, Trout Creek. There you go. Ja! Oh yeah, it's British Columbia, Yes! and that's another Let's go, awful, baby! Awful points haul. Letzte Runde, Baby. Letzte Runde, Baby. Oh mein Gott. Japan. Direkt Japan, denke ich. Ja, müsste Japan sein, oder? Das sind ja. Sagt nur kurz, sind das japanische Schriftzeichen? Ich denke ja, oder? Nein, das ist Japan. Das sind japanische Schriftzeichen. Doch, gibt mir den Japan-Vibe. Doch. Doch. Könnt mir sagen, was ihr wollt. Korea vielleicht auch, ja. Ja, ich bleib. Ich habe Japan gesagt, Chat. Ich habe Japan gesagt. Ihr sagt China. China mit SCH. Und ich sag Japan. Dann da bleibe ich bei Japan. Scheiß drauf. Vielleicht auch. Ich denke auch Südkorea. Aber ich sag einfach mal Japan und nicht so eine bergige Region. Nicht so eine bergige Region und so ein bisschen ländlich. So ein Fukushima-ähnliche Region. Ich gehe geh einfach mal in die Nähe von Hiroshima. Hier und wir gehen rein. Hiroshima. Hier. Scheiße! Das, ja, ihr, ja, okay. Es war Südkorea. Ihr hattet bisschen recht. Er kommt wahrscheinlich drauf. Ich denke, er kennt die Schriften. Vielleicht gewinnen wir trotzdem noch. Last one. In many ways, I just want this over and done with. It's going to be an awful score. Will I crest 10,000? Okay, this, I think, has got to be Taiwan, Taiwan? he says. Oh, if this is Japan, I don't know what I'm gonna do. Go back to bed, probably. Taiwan. Nein. Ist nicht Taiwan. Is that in Is oh shit. Er weiß I'm es going auch nicht. Taiwan. I'm going Taiwan. Oh. I'm going down here, South Taiwan. Ja. Er war schlechter als ich. Oh God, no. Oh no. Okay, I think I've crested. To be fair to me, 10.903 Punkte hat er und ich habe 13.800 Punkte. Psch, psch. Let's go, baby! Ich habe den Bre, den Geo Wizard, einfach geschlagen. Wenn ihr mich herausfordern wollt, dann ist doch kein Problem. Dann machen wir ein Battle gegeneinander und ich nehme euch auseinander, weil ich try hard.